Thank you very much for both of our speakers. Dr. Virginia made it seem like it's relatively easy to treat pregnancy. I want to start our discussion with one question. I would like to know to both of you, what is your main concerns in your daily practice? Like, what do you face with these women that are planning a pregnancy or come to your office already pregnant? What are your main problems? I think the main problem is that need for education. So I think everybody jumps to the conclusion, I should not be on a drug because of my baby. I have to do everything and I'll sacrifice anything so that I have a healthy pregnancy. It takes a lot of time and effort to explain they can have both and that there's ways around it. And I do find I am very fortunate. We have a nurse in the clinic who helps me with the education. So I will explain it. A nurse can spend more time explaining it. And I think I really like to show my patients the picture of the transfer of monoclonal antibody to the placenta so they can understand it, because I think that picture really helps them. So I think that's one of the biggest barriers. I think when patients arrive already pregnant, well, you know, we can only do what we can do. I still do encourage most patients to be on a medication for breastfeeding, but I also reassure them that most women actually do well with their pregnancies. Okay. Yeah, I mean, I would agree. I think that the reality is that I think education is probably what women with pregnancy come to us the most. And I think sometimes in the United States, maybe it's a little bit different than in Canada. Many times their OBs and their gynecologists will kind of scare them into say, you know, you need to stop all your medications, you need to talk to your multiple sclerosis provider. They're going to make the decision on the treatment. And then typically, you know, the patients will come to us, and then it's a very similar situation to what Dr. Devonshire just described, which is, you know, I think you have to have a very balanced discussion about what are the, you know, potential risks, how realistic are those risks to occur, and then also kind of what's best, not just for, you know, I think you don't have to think about this as a dichotomy as the pregnancy and the baby or yourself. You have to think about it as a whole. And I think once you can give them a clear picture of that, the decision-making process is much easier for them. Exactly, thank you. I don't know if we have any questions from the audience. I have another question. What about women that are dealing with infertility for some other reason, and they are wanting to start like IVF and ovarian stimulation and whole? Yeah, it's the same principles, and it's actually easier in a way. So we do know that there have been an increased risk of pregnancies with the use of the infertility drugs, and that is probably more so on the GnRH agonists, and so the more common is the antagonist, which should be used. But the patients can remain on their therapy up until egg retrieval. So the egg is the egg, doesn't matter what it's being exposed to, the egg is the same. And then for implantation, if a patient wanted to come off their treatments for implantation, that's fine. With the monoclonal antibodies, yeah, you just have to make sure implantation is well after the injection or the infusion in the same timing as pregnancy. So there's no problem. Okay. And another thing, we were talking a lot about the baby, a lot about the mother, but what about the father who is on a DMT? Is there any risk for low spermicide count or something like that? Yeah, we really don't talk about dad much, do we? So there isn't. So fortunately, none of the medications other than cladribine have an effect on the sperm. With cladribine, men have to have the same protection. They do not want to get their female partner pregnant because there is a problem with the sperm for cladribine. Outside of that, there are no issues. It used to be written up that with teriflunomide, well, I think it's still in the monograph, with teriflunomide, men should use contraception because the teriflunomide goes into the semen. It's just as a liquid, but I think it was Dr. Friedman in Canada who said you'd have to put buckets of sperm to cause any transfer of the drug. So again, it was
a theoretical thing that we do not advise our male patients that they have to avoid pregnancy. Yeah, it's very similar for us, basically the same approach. For teriflunomide, because it's in the label, we tend to caution patients and tell them, this is in the label. We don't think it's really clinically actionable, but we like to warn people about it. Okay, perfect. From the audience, I don't know if there's any. Yes, thank you. Thank you. Many women just like to have the label that the medication is safe during pregnancy. They want to know that the FDA has approved the medication for pregnancy. Where are we in that? So I do try and educate that, you know, beyond a label, a lot of data comes out and it doesn't change the label. And I just try and explain the amount of data that we have, what the experts show, the outcomes of the baby, all those things that were not there at the time of the label. Now, I do believe that Roche is going to be going for a label change. I mean, that does help us out. I agree. It's nice that it's in print because the patient walks away after they talk with you and they go, but doctor, I read that the FDA says. Again, it's a conversation. It does make it more challenging. And, you know, to that point, the FDA has moved away from their old categorization of the A, B, C, D categories, because I think that was a little bit harmful in the sense that people did just want like a single label and say, you know, how safe is this medication? And I think the move now is to actually describe very clearly what data there is. And that's a very good move because it's a data-driven move, but it's actually made our lives a little bit harder because the majority of the monographs and the majority of the prescribed information basically says there is not sufficient information during pregnancy, there's not sufficient information during breastfeeding, and it leaves us in a position where we have to explain it out. So although it's less comforting, I think, you know, on the other hand, it does, you know, to me what it does is it prompts you to have a conversation about the relative risks and benefits and quantifying those numbers, which I think is the key thing. I really think, particularly with monoclonal antibodies, if you show the risk where the exposure can occur, it is really helpful. And so for patients who are very cautious, I mean, I'm happy for my patients after ocrelizumab or rituximab infusion to just wait 4 weeks and then get pregnant. But for that patient that's a bit more worried, make it 3 months. Maybe delay their next infusion till, you know, 9 months. With ofatumumab, I think they understand that inherently, that they're giving the injection at their period, they're not pregnant, it's good. So it's work for us. That's about what it is. Okay. Yeah, and part of the question was related to the public system, health system. If a pregnant woman or a breastfeeding woman wants to get the medication, but it's off-label, the authorities won't allow us to give it. Well, we're not that dissimilar in Canada. We are pretty much a fully public system, and what they cover to me does not have anything to do with the label as much as it has to do with their finances. And I've found my ways around that, and I think, you know, we have to advocate for our patients, and I think this is something that I've been able to advocate with our government, actually. It's one of the priorities, and when we're allowed to use ofatumumab is postpartum. Doctor. Daniel, tengo un par de preguntas de las diferencias de anti-CD20. Sé que no hablaste de eso, pero quiero aprovechar. Se ha hablado de menor riesgo de hipogamaglobulinemia con ofatumumab versus ocre versus rituxi. Si pudieras darnos tu teoría de por qué es menor ese riesgo. Y ustedes que tienen ublituximab, ¿qué ventajas les ha dado? Si es que hay alguna. Gracias. Sí, la verdad es que hay regiones de la molécula por la que se cree que el nivel de IgG está más estable. Ahora, cuando uno mira los niveles de infección, realmente no son tan diferentes. Entonces, yo no estoy seguro qué tan biológicamente relevante es el nivel de inmunoglobulina cuando uno está comparando entre medicamentos tipo CD20. En relación a ublituximab es un medicamento que, la verdad, una de las cosas por las que se diferencia es porque es un medicamento que se puede dar en un tiempo más corto. Entonces,
Lo que nosotros vemos un poco en el panorama en Estados Unidos es que Ubituximab es un medicamento que muchos centros privados que quieren hacer más número de infusiones empiezan a utilizar ese medicamento. Pero en Estados Unidos mucha de la decisión de qué, por ejemplo, entre qué CD20 utilizas, mucho está en base a el seguro del paciente, cuál medicamento lo tiene aprobado con el primario. Eso es una negociación que se hace entre la compañía, entre básicamente la farmacia, el proveedor de farmacia y los seguros médicos. Queda influido fuera de las manos del productor. Entonces yo diría que a mi modo de vista, para mí la verdad es que si uno mira cuánto tiempo se demora en completamente repletarse los niveles de CD19, CD20, hay ventajas con OFA porque es ligeramente más rápido, pero no es por mucho. O sea, muchos médicos tienen la idea de que como es una inyección que yo pongo cada mes, eso quiere decir que el siguiente mes voy a repletar CD20, y de eso no pasa. O sea, la mayoría de los estudios demuestran que haciendo modelos se demoraría más o menos unas 40 semanas en hacer una repoblación total. Entonces sigue siendo bastante parecido. Y entonces ahí entra el riesgo de infección y uno dice, bueno, un medicamento que te dure un poco más o un poco menos, pero la verdad es que por lo menos mi revisión de la data nos sugiere que no hay diferencias sustanciales en el perfil de efectos adversos. Hola, muchísimas gracias por todo, por la plática. Yo quería preguntarles, en pacientes que tienen embarazo y que tienen muy buenos factores pronósticos, que están muy bien de la enfermedad, que tienen escasas lesiones, que todo va perfecto, ¿cuándo ustedes deciden dejarla sin tratamiento? Lo que pasa es que con el tiempo tenemos cada día más evidencia de que los interferones, el acetato de glatiramir y muchos fármacos son seguros en el embarazo. ¿Todavía ustedes en alguna paciente deciden dejarla sin tratamiento o ya a nadie la dejan sin tratamiento? So they're asking if a patient has like a relatively benign course of MS and there's no relapses and there's a little amount of lesions, would you consider keeping a patient without treatment for the pregnancy, or you don't do that anymore? Yeah, so I think you only know that a patient has benign or relatively inactive MS if you followed them. So if they have not been on a disease-modifying therapy or on a low efficacy and they've been completely stable, yeah, I think it's reasonable to go through pregnancy without anything and then promote, sole breastfeeding after. I think it's very hard. I've been practicing MS for over 25 years, and I have to say, I don't know who's going to go on to have attacks or have more activity, and more we know not to accept even low levels of activity. You know, Dr. Neder had on his slides risk factors for, worse MS, and they included things like a GAD lesion, new MRI lesions. These are things that most of our patients get. So I feel that the best therapy is to treat our patients effectively early on. But if you have somebody who's already shown themselves to be doing well, then yeah, I think it's perfectly fine to not treat. Sí, yo comentaría que yo creo que Estados Unidos tal vez es un poco diferente desde el punto de vista de riesgo. Yo diría que, por lo menos en nuestro centro, yo diría que la mayoría de mujeres que están embarazadas típicamente están sin tratamiento durante el embarazo. El paciente que está bien controlado con medicamento durante varios años, creo que es relativamente bajo riesgo. Nosotros tomamos una pauta que damos típicamente un medicamento con un poco más con un tiempo un poco más alargado, ¿sí? O sea, los medicamentos que son peligrosos son sfingosina 1-fosfato y natalizumab. Y si yo tengo una paciente que está con un sfingosina 1-fosfato o natalizumab que está planeando hacer un embarazo, que es una paciente que ha tenido mucha actividad, típicamente lo que hago es transferirle un medicamento que tiene un poco más de duración y después hago que se embarace durante un tiempo después del medicamento. La doctora habla por ejemplo, con ofatumumab de dosis siguientes, habla con ocrelizumab, por ejemplo, de tal vez un mes. Para nosotros, típicamente es un poquito más largo, yo diría, de lo que ella describe, y la gran mayoría de pacientes sin medicamento durante el embarazo.
Ahora, en pacientes que han tenido mucho riesgo y mucha actividad inflamatoria antes de su embarazo, y sabemos que son pacientes que tienen más de 2 lesiones con gadolinio en la resonancia antes de que comenzamos el tratamiento, que son pacientes de alto riesgo, en esos pacientes les planteamos al paciente, mira, tenemos que tener una conversación, hay muchos medicamentos que podemos utilizar, o sea, durante el embarazo, comenzarlos en un tiempo, en un periodo específico, que pueden ser seguros. Pero yo te diría, la mayoría de nuestros pacientes embarazadas están ahorita sin tratamiento, la mayoría. Sí. Doctora. Sí. Yo tengo una pregunta. En la embarazada sabemos que entra a un estado de interleucinas, a lo que se le llama TH0. Entonces, realmente, más que la reducción de las células B, lo que se tenía era que baja la maduración o la expresión de los receptores de estas células B y que por eso no salen en las citometrías las cuentas como normalmente la paciente las pudiese haber tenido previo al embarazo, y entran en ese TH0 y después hay una curva de recuperación de la expresión de esos receptores. No sé si haya algo al respecto con los diferentes anti-CD20 en donde se pueda medir la recuperación de esa expresividad de superficie de estos receptores. Esa sería una. Y la otra, en estas pacientes que tienen un cuadro, digamos, reciente de recaída y que se embarazan, ¿qué tanto tenemos esa famosa estabilidad de barrera placentaria? Porque también, en teoría, por estas interleucinas, realmente esa barrera placentaria ya no es tan selectiva y tenemos más facilidad en la permeabilidad de las moléculas de mayor peso molecular. Okay, so 2 questions. The first one, like, for the already pregnant woman, there's no like a really like a screening that we could do of the levels of CD20 or CD19. But what is the difference in the lymphocyte like, I don't know if the doctor can help me. Yeah, I mean, Okay, because the question I got was lost. related Me to perdí. the immunomodulatory state that occurs in pregnancy. And during that immunomodulatory state, it's clear that there's, a fewer number of circulating B cells that occurs, and that occurs for different reasons. And the question, which I think is a very appropriate question, was, do you think that that has to be considered at all when using anti-CD20s, and if there's any difference across CD20s for that? I think that there may be some differences, like with ofatumumab, perhaps we're seeing less depletion of IgG, which may be, good in terms of overall risks. In terms of the depleted lymphocytes, perhaps they're coming back sooner in pregnancy with ofatumumab than ocrelizumab or rituximab, and that may be an advantage in terms of the immune suppression. But like I say, so far, data is quite good. We're not seeing infections or unusual infections in pregnant women who've been on B-cell therapies. Sí, o sea, estoy un poco de acuerdo. La verdad es que a pesar de que el perfil existe, yo creo que realmente no hay datos comparativos entre los medicamentos para nosotros darnos cuenta si realmente hay una diferencia significativa entre diferentes moléculas de CD20. Pero creo que el punto es bueno. O sea, sabemos que el embarazo es un estado inmunoprivilegiado. Entonces, muchas veces nuestras discusiones con los pacientes van primero a eso. O sea, a saber que en general la reducción está presente. Ahora, en cuanto al paciente que tiene alto riesgo, es un paciente con alto riesgo. Y entre molécula y molécula escoger, la verdad es que yo no hago. Yo pienso cuál es el medicamento que al paciente le va mejor desde el punto de vista de su vida. Realmente yo no utilizo el embarazo como algo para decidir exactamente esta molécula específica de CD20 voy a utilizar. And then the next question was, I think, a question of whether there was any, it was basically if we know if there's any effect on the change in
the placental barrier and the permeability of the placental barrier across the duration of the pregnancy with different CD20 molecules, anti-CD20 molecules, if that's right. Yeah, I would think not, because it is basically based on the receptor, the fetal receptor for IgG. So it's going to be the same, I think, for any of the monoclonals. And I mean, I think from the studies that we have, at least, on cord blood, they seem very consistent between ofatumumab or ocrelizumab studies that are done. Okay. Creo que tenemos tiempo para una última pregunta, doctora Gloria. Gracias, Liz. Pues es más bien un comentario. También enfrentamos el deseo de la pareja o de la mujer que quiere embarazarse. A veces nosotros pensamos que es mejor darle o no darle, y es la paciente la que te dice: he estado muy bien, no quiero dejar de usar esto, o al revés, he estado muy bien, he leído que el embarazo es protector y no quiero hacer nada que pueda influir en el desenlace del embarazo. Entonces, el escuchar a la persona y el involucrarla en la toma de decisiones hoy en día puede ser muy importante y ahorrarle muchos problemas al médico, explicando, claro, de acuerdo a la situación de la paciente, cuáles son las opciones, pero dando la posibilidad también a esa pareja de la decisión, de escoger. Sí, creo que es una conversación más que nada, la verdad, porque creo que surgen dos, para mi punto de vista, dos tipos de circunstancias. Una circunstancia es la paciente que te dice, este es mi plan, yo quiero un embarazo, más o menos estamos planificando tal, y lo que yo siempre les digo es: nosotros nos acoplamos a lo que tú quieras, lo que tú necesites, y nosotros buscamos el medicamento correcto, de acuerdo a cuánto pensamos que tu enfermedad está activa, y te vamos a dar unas recomendaciones en general. Y siempre refiriéndonos con el sentido de que la esclerosis múltiple es una cosa en la que tienes que pensar, pero lo más importante es pensar en tu vida y tus planes. Y después todo se acopla dentro de eso. Y esos creo que son los más fáciles, es un poco lo que tú describes. Creo que el que es ligeramente más difícil es la paciente que es, y las parejas que vienen, que están muy ansiosas por el control de la enfermedad. Y de repente no quieren tomar una decisión, por ejemplo, de embarazo, porque sienten que va a ser peligroso para su esclerosis múltiple a largo plazo. Y entonces yo creo que ahí hay que tener un poco de cuidado, porque ahí es nuestro trabajo como médicos, un poco entender que tal vez esa ansiedad viene de cosas que han escuchado, que tienen que totalmente terminar los medicamentos durante el embarazo, que sienten que van a estar desprotegidos. Y entonces para mí esa situación es la situación donde yo, por ejemplo, y muchas veces lo que hago es le pongo en contacto a la paciente con otra paciente que ha tenido un embarazo, para que tengan esa conversación, porque yo creo que un médico, sobre todo para mí, tal vez es un poco difícil como médico hombre, ¿no?, discutir eso con una paciente mujer, pero por ejemplo pedirle que discuta con una paciente mía que ha tenido 2 o 3 embarazos durante su curso de esclerosis múltiple y que le converse cómo le fue más o menos, eso creo que ayuda muchísimo. Okay. Perfecto, pues muchas gracias. Thank you so much to both of you for your great presentations. Okay, muchas gracias. Regresa.